Se duncje o sês resurîts cul Crist, cirît lis robis di lassù, là che al è Crist sentât a la diestre di Diu. Pensait a las robis di lassù e no a chês de tiere. Di fat o sês muarts e la vuestre vite e je platade cun Crist in Diu. Cuant che il Crist nestre vite al comparissarà, alore ancje vuatris o comparissarês cun lui, riviestûts di glorie. Fasêt duncje murî lis parts che a son de tiere: fornicazion, sporcjetât, passion, golis disordenadis e chê brame di vê simpri di plui, che e je rude idolatrie. Sun chescj vicis e plombe la rabie di Diu. Ancje vualtris par vieri ju vês praticâts, cuant che o vivevis framieç di lôr. Cumò però fasêju sparî ducj, ancje vualtris: rabie, ire, tristerie, cjacaris e vilaniis che a saltin fûr de vuestre bocje. No stait a dîsi bausiis un cul altri, parcè che si sês disviestûts dal om vieri e dal so mût di operâ, e si sês riviestûts dal gnûf, che si rinove par une cognossince plui plene sul stamp di chel che lu à creât. In cheste cundizion no je plui cuestion di grec o di judeo, di circuncidût e di incircuncidût, di barbar, di scite, di sclâf, di libar, ma di Crist, dut e in ducj. Vualtris duncje, come elets di Diu, sants e benvolûts, vistîsi de compassion plui dolce, di bontât, di umiltât, di mitece, di pazienzie, sapuartantsi un cul altri e perdonantsi se al capite che un si lamenti di un altri. Come che il Signôr us à perdonât, cussì fasêt ancje vualtris. Parsore di dutis chestis robis, però, al à di jessi l'amôr, che al è il leam de perfezion, e la pâs di Crist che e regni di parone tai vuestris cûrs, parcè che in jê o sês stâts clamâts a jessi un sôl cuarp, e viodêt di jessi int che e ringrazie. La peraule di Crist che e sedi di cjase in vualtris, cun dute la sô ricjece, istruîsi e conseaisi un cul altri cun dute la sapience. Cjantait a Diu tai vuestris cûrs cun ricognossince, cun salms, laudis e cjantis spirituâls. E dut ce che o disês e o fasês, fasêlu simpri tal non dal Signôr Jesù, ringraziant Diu Pari midiant di lui. Feminis, stait sotoponudis ai vuestris oms, come che si conven al Signôr. Oms, volêt ben a lis vuestris feminis e no stait a jessi malgraciôs cun lôr. Fîs, ubidît i vuestris gjenitôrs in dut, parcè che al Signôr i plâs cussì. Paris, no stait a tirâ masse la cuarde cui vuestris fîs, parcè che no si pierdin di spirt. Fameis, ubidît ai vuestris parons, no dome cuant che us tegnin di voli, parcè che o vês gust di plasêur ai oms, ma cuntun cûr sclet, parcè che o vês timôr di Diu. Dut ce che o fasês, fasêlu cul cûr, pal Signôr e no pai oms, savint che o varês dal Signôr come ricompense la ereditât. Servît il Signôr Crist. Di fat, chel che al fâs il mâl al cjaparà la pae dal so mâl, e no 'nd è preferencis par nissun.